Duski bazar ciri kaisa kotor joining program tongo engkau joining program 27 family ni 95 voters cini Tipra Motha joining klaika kaising borono bubagrani ingei te cini Tipra Mothani ingei borono khabai ku lamsogo sudu Duski Hatio simia sara Tripura no omahai program chalui tongo jungti norok nugu mana cini bisikango je basajar joto kubni rajnoitik bodol yakari bubagrani thansani mario haijak kaising amtei fake joining rok sung buihai khlaya sung aboni bagino cini jara cini Tipra sarok jara tini bubagrana hamjagi bubagrani aprino krak khanan bagi phaika borno bisikango bachari wino cini joining program sung khlaika dei borno khabai khubai sung lamsogo dei agami dino cini Tipra sarok manchinen bagi cini besabuti roni busuroni bobishotni kokno wansugui sung tini borokno yapri sama bagi borno khabai khubai hambai yaparo Lamsogo.